poczuć powietrze, przez które płynie moje ciało, jego cząsteczki ocierające się o moją skórę, dostrzec to, że ja i ono jesteśmy w ciągłym, toczonym szeptem dialogu. W powolności jest miejsce na oddech. Mój oddech. Doświadczając świata, dostrzegam tysiące szczegółów, których zwykle nie zdążałam nawet omieść wzrokiem. Mogę rozróżnić wszystkie odcienie szarości, a także to, że czerwień, na którą patrzę, to tak naprawdę karmazyn, szkarłat albo amarant. Być powolną to być niezależną od tyranii rozkładów, od zbyt krótkich nocy, od za krótkich snów. Powolność daje szansę, bym dostrzegła ruchy swoich dłoni. Daje szansę, bym pomiędzy początkiem gestu a jego końcem zdecydowała o drodze, którą przebędzie każdy z moich palców. Być powolną to wreszcie sięgać po wolność. Im wolniej, im więcej miejsca dla siebie zostawiam, tym łatwiej mi odnaleźć proporcje między sobą a światem. Odnaleźć siebie pomiędzy ścianami salonu. Dojrzeć swój nastrój odbity w lustrze. Po wolności nigdy nie zdążę uciec przed sobą samą. To powolność sprawia, że każda moja komórka, każdy milimetr materii, która się na mnie składa, każda myśl zwalnia do krótkiego olśnienia. Oto jestem.